Pájaros escapados. Pájaros escapados, volando, siempre volando. Por el aire van mis palabras, llevan amor y llevan lágrimas. Pájaros migratorios, tras su destino, por el azul volando van. Sin poder retenerlos, siempre se escapan por los espacios que entre los hierros tiene mi jaula. En busca de su nido, hacia el sur volando van. Llevan amor y llevan lágrimas, pero llevan también un himno de esperanzas. Juan